Ikhulule mntanami. Ufuna imali? Imali cha. Wasenze? Iphi imali? Ndithi kuwe Ngothenga mna pha Jorge iphi imali? Iphi imali? imali ayigcinwa ngabafazi. Ngothenga abantu kanti Jorge? Ngothenga abantu. Kuphi imali? Semali Jorge? Jorge? Sona le mali? Ndithi imali ayigcinwa ngabafazi nosenze. Ngothenga abantu kanti? Imali ikhona imali uthi unayo Jorge? Awuyazi imali udla amaphosa icele wonke umntu alapha emhlabeni. Imalini Jorge? Imali. Jorge? Malini imali? Jonga nosenze. Uba mna ngoku bendikuthatha bendikuthathela ukuvaka. Usho ngoku ufuna uhamba kulaa mzi kapha. Imali mna yothenga ukutya ukutya Jorge. Mna nalo mfazi. Njengoba kunindilindile le mali oko ubuthetha into enye usukela laa mini ufuna le mali Jorge. Jorge? Nosenze. Iphi imali? Nosenze. Iphi imali Jorge? Nosenze. Yintoni? Nosenze. Yintoni Jorge? Ayithe uyihlo uzohlala phaa kwam. Zangathi uzothatha imali. Ayindawo yasemali kana. Yakuvunjwa imali phaa. Kuzawuthenga abantu kanti? Uyajwarha phaa. Kuzawuthenga abantu? Uyajwarheni phaa. Kuzawuthenga abantu Jorge? Bengakhetha omnye umfazi kaloku xa ndakhetha umntu ozogrumba imali. Ufuna imali yothenga qha into endiyifunayo Jorge. Akufunekanga itshenjini ngabafazi. Abafazi xa befika edolophini sube ngathi umntu uze kwindawo yengqokelela yezinto. Bengena zonke khangela ukubhanxa bento endingayazi. Uthenga mna Jorge utya okutyayo. Uba umilimili i-R5 baspa. Sozuyibona. Ujikeleza zonke idolophu le. Ngezela. Atyanda nani bemme. Ngezolophu le. Yile ukuthi uyayifuna. Wasenze wela. Now you're waiting for me. Hey, Wasenze. Uthanda abani nosenzile. Uthanda mna. Wasenzile. Wasenzile. Azange ukukufa ke. Awuthe uzokwahlulwa kukho. Wena yozenzile mani wena. Wena yozenzile. Ungani yakho nozenzile. Ozenzile wena. Kene theko. Ozenzile. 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 Nikuthathele ntoni ozenzile? Nikuthathele ntoni xa kuwele endleleni? Undihlamba kule dolophu lakugatyani. Oh madoda. No. Hayi, no madoda. Ngoyika yena kuqala kodwa leyo esabhetele. Ayikho into ebangela ubunishiya Jorge. Ayikho into ebangela unishiya Jorge. Yena sinzeni. Ayikho into ebangela ubunishiya. Chini. Ndizawufaka ungahamba msemncinci. Engokunozinzile xa ungafuni ukwehla emotweni uthini manje osinzile?
undishela ntoni ngaphaya kwendlela uwena wedwa ubhox yamona ubhalwe boxer kodwa uzangikhona ubhali nona jwa ngona umfasi jwa implement mali iphi imali mali kaRhulumente uyayazi iphi jwa imali ndiyayifaka le nto kaloku le nto le uRhulumente nje asiyifake xa silala la zombini tata kamasihamba wena apha kandihlupha le nto le nto yabantu faka isibuko jwarha isibuko santoni bona lena yenyawo saze jwarha saze thatheni kodwa ngaphosithe imali ifakile imali le jwarha imali le mali jwarha hayi wena yaziwa ngabantu yimalini le mali jwarha ungazikhetheli hayi jwarha ungazikhetheli uzawutya ntoni ungayibhali yima jwarha khawuzofunda kuthiwani apha khawuzofunda kuthiwani apha kuthiwani apha hayi komfana hayi jwarha andiyifuni jwarha Samthe into zabantu abafundileyo sodithele andiyifuni le jwarha into zabantu abafundileyo zikuxakile nguxa kuzidisi thatha jwarha thatha mna inyanga yena nto fana siyifake jonga ke jonga nozinzile ebona nto uwanqa akuwanqwa ndifuna le ndingayiqhelanga ndifuna le ndingayaziyo jwarha zinto lezikhawufunde ukwabhoxa apha izipetshane zinintsi kuthiwa ziyafikeleleka into zakwabhoxa ziintoni lezikhawufunde jwarha funeke sithe ungqayibhana funeka wamahlangozo la faka jwarha ntoni le faka jwarha iinkukhu ziphelile pha uyaphetula imali ikhona mna hayi xa usithi khona imali le mali jwarha imali le mali jwarha amakhulu aneponti ezinzile pushayo le nto mani kulambile pusha le nto ewe ilayisi mfa ilayisi mfa ilayisi yona nje ungayibana soze angazityi ezi zinto nemali ngazinzile soze angazityi ungayibana ezi zinto nemali ngazinzile suwana zinto unemali suwana ndimntwana emali Masithathe yonke mali jwarha sithathe yonke bendithe shiyeka ke andithi ungahambi jwarha ndithe shiyeka awona ndithenga ndodwa ngazinzile ndithe shiyeka kakusabhetile Hey, fumana nam. Lapile pha. Lapile ungayibhali. Ndawoni khawundala ke apha seyimikwazo ingathi kuyo emadakeni ikhawundala ndifuna umvuso Ndibazisa ndibakuthenga ungayibhali pha. hayi uthi la mfana uthethe ngale ntombazana umama abhatshana xa ufuna imali yam ityiwe nguwe Ungayibhali akazungayi apha unemali. Imali jwarha uzondixelela utata apha. utata wathi bandingakuzeka wayeyibona uba uyinkathazo nozinzile Iphi imali jwarha? Iphi imali? inkathazo nozinzile uyinkathazo ekuhlaleni wanguqala iswekile undihlaza kulaa uyinkathazo nasebhenkileni edolophini etawuni ndonisa ngabantu abacofayo ndenza indoda ewiki Imali jwarha. wam ukhona
50 bese liba ngamabosi kodwa iyaphuma yini lelena kuthiwa ngekhathi Thixo wasengqamakho yintoni uthetha yona jwaka kawukhuphi imali Uzenzeni khona umntana womntu ikhandidi lishendini soze ungayiva nilandile pha awunokuyenza loo nto Fanele mntana awunokuyenza loo nto jwaka ndiyakulahla ngoku ndiyakulahla ngoku awunokuyenza loo nto Sisi, bawamele